Guys, tinakuwuzani kuti pali mtsikana wina wake amene amachita kuti nana khumbanyiwa thanda uja kuti apita ku Roads Authority akamatcheka akapange bindikiro yekha. Nkhani yake tinakambanso mbuyo muso, video yake so ilipo. Mtsikana uja nda amene mukumuonapoyo wafika ndithu kunthu kuja, koma inanso chosangalatsa nchakuti kumaloko kwatulukiranso mkulu uja timati Dalitso Kabambe amene ali president wa chipani cha UTM ali konkuso mu video muso mumpezanso. I think amene yuso wabweranso kuzapereka support kwa mtsikana amene yukhumbanyiwa. Guys, thank you so much. Tiyeni tuonere kuti kumeneku zikuti bwanji. Kumeneku ndi ku Roads Authority ena amene samakudziwa ndi kumeneku ndithu munthu uja wafikako akufuna ndithu. Guys, tiyeni nazoni anthu olimba mtima akupezeka ndithu akumatcha netsero zaye kamwini kuzapereka madandaulo ake kuno ku Roads Authority kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe. Muli ndine Kathe Maulidi komanso nzanga pamakina Henry Chulu ndi Khumbo Kaliwo. Ndiye bwanji tisadafike kuti mwina sotive zankati mutimve kwa nthanda kuti kodi chakubweretsa kuno ndi chani komanso mwina Malawi akudziwa. Ine ndi Nthanda Given Khumbanyiwa amene ndimachokera kuchigwa cha mtsinje wa Shire Valley ku Nsanje. Ndili pano kuyimira Shire Valley yomwe ikuyimirira Chikwawa komanso Nsanje. Chomwe chandibweretsa pano ndi nkhani yokhuza misewu yomwe ili kwathu komanso mabridge omwe anaduka kwa zaka zambiri omwe sanakonzedwe. Tili ndi Tayamoyo Bridge 9 years, tili ndi Chapananga Bridge imene ndi 5 years mpaka pano, tili ndi Misoforo Bridge komanso Domasi Bridge amene wandi 2 years amene anaongeka nthawi ya Freddy. Ndataona ma areas anzathu amene tinapangika nawo affect limodzi, ma areas awo anakonzera bwinobwino enda anzathu akuyenda bwinobwino. Pamene ifeyo mpaka pano timangozidwa kuti akonza yakhala nyimbo ya nthawi yayitali. Pano bankhawa yathu ndionena kuti kodi mvula yomwe ikubwera chaka chino chifukwa tikumva za nyengo kunena kuti mvula ikhala yamphamvu kwambiri, kodi anthu aku Shire Valley ayende bwanji chifukwa msewu omwe tikukamba pano pawo wa Misoforo Bridge komanso Domasi ndi msewu omwe uli wa M1 omwe timadusisira mankhwala, ma business amadusira pompo, ana school amadusira pompo. Ndi nkhawa yanga yomwe ili pano pomwe ndabwerera pano ndiyona kuti a Roads Authority atiuze what's the solution yomwe afuna thandizire anthu a Shire Valley muleni season imene. Komanso ma project amene wawo akuchedwa chifukwa chani, chifukwa taona ma budget awiri parliament akupatsa ndithu and ma project amene wawo akhala akutchulidwamo koma mpaka lerolo kwathu ku solution sikupezeka. Tinangoona temporary bridge pano anthu asiya kudusa pansi pansinje. Chabwino mvula ikabwera anthu pansi pansinje adutsa bwanji nthawi ya mvula. Ndi chomwe ndabwera pano ndifuna kuti a Roads Authority angondiuza kunena kuti anthu akwathu athandiza bwanji komanso ndi chifukwa chani kusanje mpaka mano zaka sikukubwera permanent solution ya ma bridge komanso misewu. Chifukwa kumabwera ma contractor angokumba zipita, kodi ma contractor amapatsa ndalama zingati? Ndalama zake zimankhawa zongobwera kuzakumba kwathu kuja kumapita. Ndi chomwe ndabwerera kunoko lero. Taona mmanjamu uli ndi chikalata chimenechi ndi chikalata chomwe ufuna upereke muluthenga wanje chikalata chimenechi. Chikalata chimenechi uthenga wake si wambiri komano tifuna tingodziwa chomwe chikuchedwetsa kuti kwathu solution isabwere ya misewu ndi chani. Kopanso pamenepo ndimafuna nditadziwa kunena kuti kodi pa Misoforo Bridge komanso pa Domasi Bridge budget yake inali ya ndalama zingati kuti mpaka nalikapeze kuti pano anthu tili ndi nkhawa kuti tiyenda bwanji. Komanso contractor anapatsidwa ndalama zingati, pa ndalama zomwe iwo anampatsa ndicho mwana akapanga deliver kumene koko ndichikugwira. Komanso safety ya moyo wa anthu ataona chinthu iwo mongaona za misewu anaona kuti zili safe kuti anthu atha kumayendapo, chifukwa tinaona kuti ife president mwamapita kupompa ndikusanje kukalandira stima
anakonza bridge ja usiku ndi usiku kuti a president aduse. Chomwe chikuvuta ndi chani kuti ifeso atikonzerense onena kuti tiziyenda bwinobwino. Sitingamangokhalira chaka ndi chaka tizidandaula nkhani ya misewu. Tili ndi mavuto ambiri amene afuna kukonzedwa. Atikonzere misewu tiyambe panga focus mavuto ena. Chaka ndi chaka sitingamangokamba nkhani ya misewu ya Shire Valley yaduka anthu akaninga kudutsa. Mvula ndi imene iyi. Ndenkalata yangayi muli mafunso omwe iwo akwenera ndikamachoka panopa. Andipatse chinthu chonena kuti ndikamakagona usiku wa lero ndizidziwa kuti anthu akwathu ali safe olo mvula itagwa bwanji. Ndi chomwe ndayimira panopa. Kakhale koyamba kubweretsa ma issues amenewa kapena unachitaponso zina mbuyo. Ku Roads Authority kuno ndikoyamba. Koma ikakhala nkhani ya misewu masamba anga mchezo ndakhala ndikuyankhula kwa nthawi yayitali. Ndinayankhulaponso pa TV ndi Blind Banda. Koma mpaka panopa solution sitikuthandizidwa. Ikakhala misewu yo maboma abwera osiyana kwathu kutakhala kulonjezedwa ni maboma osiyana. Boma inenso ingabwere imanena kusanje kunoti kumangirani misewu, kusanje kunoti kukonzerani bridge. Kusanje enaso afika pomatchulaso misewu ya kwathu yo mayina. Tinaona sona president atayankhula kunena kuti amanga kwandaja kwamba highway komanso Sidigmia highway. Misewu yomwe ili yovuta kwambiri tikakamba ku Shire Valley. Koma tikunena panopa permanent solution ibe sikutani sikupezeka. Misewu yokulibe mpaka panopa. Atiuze kuti chomwe chimavuta ndi chani. Anthu aku Shire Valley adala kwanji ife pano kuti ife pano pyabwino tisamayifunirayi. Ndachinafuna ine pano ni moyo wabalangawo. Apedza balanga ndifuna misewu yakwathu abalanga afambe pabwino. Chidwi chakocho chikuchoka pati. Bwanji ukuonetsa chidwi kwambiri pa nkhani zimenezi. Kulowa Shire kula anthu ambiri. Bwanji wewekha uli ndi chidwi chotere chikuchoka pati chidwi chimenechi. Zinthu zindabadwiramo ndakuliramo pano maso ndini mwananzanga ndi zinthu zoti zinafikapo nditopesa kuti chaka ndi chaka anthu adzingoyang'ana ku Shire Valley. Chifukwa kuwawa kuja ndiye ndikukudziwa ndinayipanga experience momwe zimawawira zinthu zija zikachitika. Mwina anthu ena amaona ngati kuti anthu akusanje timakonda kupempha kapena zimatisangalatsa. Zinthu zija zimapweteka. Nde chidwi changa mwina kuti munimvesese zinthu zina ndakula ndabadwira ndikukula permanent solution sikutani sikupezeka. Ndikufuna permanent solution ya anthu akwathu kuti anthu mwina azikamba nkhani zina za Shire Valley. Kuchokanso pamene popo ame victim amene ndinavutika nthawi ya Friday ndi maliro amayanga akulu pa Misoforo Bridge. Ndinachita kuolotsa maliro amayanga madzi akuchita kufika mchuno kuti tipite tsidya lina timachita kuolotsedwa umachita kuberekedwa. Pamene papo ndikunena pano ndipoti sipakuyendeka fojona kuti bridge omwe inayikidwa ya temporary sipangaende. Nkhawa yangaso ili pomwepo foti ndi M1 bridge omwe imalumikizisa Chikwawa komanso Nsanje. Kodi anthu panopa ayenda bwanji ngati ine nthawi imene ndinavutika kale. Kodi panopa msewu zikhala bwanji mvula ikagwa. Nkona ndikuoneka kuti ndikolimba mtima kubwera pano pakubwera kunoko foti ndikumva kuwawa ndatopa anthu akwathu kuona kuvutika. Ndifuna iwowa lerola ndipase solution ya anthu akwathu. Kudziwa kuti atalandire kalata imene nkati mu ndi ndani panali chikonzero china chilichonse momwe mabwera kuno. Chifukwa takuona wayima apa koma situkuona wina akutuluka mkatimo. Momwe zimachitikira anthu akamakapereka petition akuyembekezeka kulandira kalata yako ndi ndani. Pachisena pali mawu amanena kuti mwadiya imbajala na makonyo. Amene alandire kalata yanga apezeka. Momwe ndimabwera kunoko ndikudziwa kuti mmene muli mabwana amene akuyenera kulandira kalata yanga akambirana apeza modzi amene abwera adzayandiyankhe mafunso anga panopa amene adzalandire kalata yanga. Aonesesa kuti munthu amene abwera adzalandira kalata yanga iye sakonzeke kunyankha mafunso anga amene ndili nawo. Koma ndi mafunso takudziwa mkatimu kuti iwo lipanja pano kufunika kupereka kalata. Amene wodu sanadziwe fanda bwera modzidzimwisi. Koma mbuyo ndinanena ndithu kuti ndibwera masiku apitawo ndibwera kunoko ngakhale na membekezo kuti ndipita ku Blantyre. Koma ndabwera kunoko foti ndikulikulu lama office ose a Roads Authority amene waonda amene ali ndi mayankho anga. Chikhulupiriro chako chili pati kuti kupereka chikalata chimenechi akuluakulu mkati mwachitapo kanthu pa zamavuto omwe wabweretsa. Chikhulupiriro changa chilipo chifukwa kuti sewina lonse m'malawi muno sumamangidwa akuluakulu wasakudziwa. Amadziwa chilichonse cha sewina lonse. Nde mayankho anga onse ndikudziwa kuti ali mwamba m'maofisi mwawo.
amene waonda amene akuyenera kundipasa solution. Ndipo ndi chikhulupiriro kuti ndikamachoka panopa ineyo ndipita ndikamanka kwathu kunsanje anthu akwathu lero ndinankanawo na solution. Wakambapo kuti misewu ina yatha mpaka zaka 9, misewu ina yatha zaka zisanu 5. Kumeneku aphungu kulibe ma MP satengerako zinthu zina zimenezi ku parliament. Maphungu tili nawo, ndipo maphungu tili nawo ena sota amboma, ndipo tili ndi maminista. Ndi constituency bridge yomwe ndikuyilirira kwambiri pano payi ili mu constituency ya minister. Ndinaonako Mai Susan Dos mbuyo moso zaka zapitazo adayankhulapo kupempha kunena kuti athandizidwe sizinatheke. Apaso ndinaona last week nawonso anapanga post pa page yawo komanso anayankhulaso parliament kunena kuti iwo akufuna athandizidwe koma mpaka pano solution sikutheka. Vuto la phungu la kwathu lenileni sindingathe kufotokoza kuti chimavuta ndi chani kuti nawonso atengepo mbali kuti zinthu zitheke. Apa tikuonanso mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe kufikanso nawo pamalo ano pamene nthanda akuchita stand up challenge protest. Tikhale tikucheza nawonso nawo kuti tiwamve kuti abwereranji pano kuti akudzatani pano chifukwa momwe tinamvera kumayambiriro zinali zoti protest imeneyi akuyimapo yekha pamenepa achite zimenezo yekha. Ndiye timve kuti mwina Akabambe komanso mkulu ona za chinyamata mchipani cha UTM Penjani Kaluwa nawonso afika pompano. Mwina tingomva kwa iwo Dr. Kabambe, ife timaona ngati protest imeneyi akuchita yekha, mukudzatani pano? Ine ndikupita ku Mwanza, mwina munamva kuti ndi rally ku Mwanza lero tukamema anthu kuti akapange register mavota chaka chamawa. Ndiye I think ndikudutsa apopo nangasife masiku ano timakhala kwambiri pa Facebook maujina osiyana ndiye ndimaona kuti nthanda ali pano. Ndiye on my way ndimene ndayima kuti ndione kuti kodi nthanda akuti chani. Mukamuona nthandayi really she's still young. Komano the agenda that she has brought, the agenda ikulu kwambiri. Mukugwiza nawo ndithu mwathunthu zimene akunena kuti mukayang'ana chaka ndi chaka madzi amapangitsa mavuto ambiri ku Lowashire, ku Chikwawa ndi ku Nsanje. Mupeza kuti kumene kuja timakhala ndi mafloods ambirimbiri chaka ndi chaka. Komano mafloods aja amasiyanso pambali pa anthu ambiri amatha kutaya miyoyo yawo, komanso amasiya mavuto ambiri kumene kuja. Mupeza kuti misewu yambiri inakokoloka, mabridge ambiri anakokoloka, misewu yambiri inaonongeka kumene kuja. Mayendedwe ndovuta komanso kumene akutendera kuti chitukuko kumene kujako pakhanga dera losalidwa kwambiri dziko lathu la Malawi. Nde ine ndi mmodzi amene ndimakhudzidwa ndi zinthu ngati zimezi. Komanso I was much more interested kuna kuti at her age ndikumakhala ndi mtima umene kuti ndinenereza anthu akudera kwathu mwamtundu otere adzayime pano kupanga amene akupangira malamulo amatilola a dziko lino. We have a democratic right tikhoza kupanga amene akupangiramo. Komano nditha kuchitenga iyeyo at her age ndikupanga zimenezi. Tikufunika amalawi ambiri tigwirane naye manja, amalawi ambiri tifunse kwa adindo kuti kodi maganizo akulowashire ndotani, misewu imene mudzayikonza liti. Ngakhale njanje ndalama zambiri mbiri tamva kuti zaperekedwa ku njanje almost $120 million. Kuma njanje mukaona ntchito yake sikuoneka kwenikweni. Mukaona zitukuko zosiyana kumene kujako mupeza kuti zambiri nzotsalira nzambuyo zobwerera mbuyo. Komano ndalama zambiri ndithu mungawa kunenera nthanda zimayikidwa mbudget zokonzera misewuyo, mabridge yo chani zonse zimayikidwa. Kwampeza kuti kumene kujako chitukuko nchotsalira ndithu. Ndiye ndi malo amene timaina tonse tidere nkhawa tafunse adindo. We must hold them accountable kuti kodi zimene zimene kuchitika kuti mukuchita nanga ndi chani chikulakwika chikuchedwetsa kuti zimene zachitike. Ndiye tapange push kuti ife andali nthawi zambiri timalakaka kaitiweka imboma ndiye tidzakonza pamene nthandayi akuti sakufuna zoti anthu ayina lowe mboma akuti tifuna mukonze panopo. Ndiye ife tikulumikiza nawo
ena onse amayi onse pamodzi ndi nthanda kufunsa boma kuti izizi zimene azikonzedwe isadikire soke chama kuti anthu ali boma koma azikonzedwe pompano azikonze chifukwa tikumva tubwera mvula yambiri chaka chino ndi ngati mabridge achakulibe misewu ili yovuta choncho ndi kubwaso mvula ikulu ndi zitani zimafunika zikonzedwe kuti tikhale ndi zinthu zoyenerera kunsi kwa mtsinje wa Shire River ndiye nchifukwa chake ineyo naona kuti ngakhale ndachedwa ulendo wanga koma ndiyambe ndayima ndiyime naye in solidarity zimene nthanda akunena zofunsa adindo akuno ku Roads Authority akakonze misewu malinga ndi mmene analonjezera misewu mabridge aja zonse azikonze mavuto amvula yayikulu imene ulendo isanabwere akhata akonze zimenezo. Inu ngati munthu mmodzi amenenso mmatsatira za chuma tatifotokozerani kuti zimakhala bwanji taonako ndithu misewu ina ikuoneka mwina mabajeti atatu anayi koma msewu sunayambebi koma msewu wayikidwa mbajeti ndalama zikuperekedwa mbajeti imu chimakhala kuti chani chimachitika nchiyani kwenikweni kuti zinthu zachoncho zizite mu nthawi ya malemu Dr. Bingwa Mutharika mzima wonse mumtendere ine nali budget director ndiye budget muja pamakhala mbali na timati orati kapena recurrent yoyendetsa za tsiku ndi tsiku ndalama zogwiritsa ntchito za boma ndiye kumakhalanso mbali ina timati ya development budget yoyendetsera zitukuko zosiyanasiyana zoona zake nzoona kuti ndalama zimayikidwa mmene muja zipangiredi zitukuko zimene zicha koma nthawi zambiri adindo zimene napeza ine adindo akayikidwa ndalama zija kupatsa ndalama zija kuti apezekani macontractors oti agwire ntchito ija makontrazi oti ayambe ntchito ija kuti ntchito ija zipanga moda iyende muno bwino adindo udindo wawo maakanika ine ndili budget timayesera kulimbana nawo tinapanga mapanga meeting monthly ku budget division kucha kumakumana ndi adindo kaakuti tourism kaakumisewu kayakuti mwezi ni mwezi kuyesera kuapanga push ndalama zina amapereka khali madonors munamva bwino madonors apereka ndalama zambiri mbiri mupeza kuti madonors naso they are frustrated kuti chitukuko sichikuyenda chifukwa adindo mambo atumikira anthu amalawi bwino mupeza adindo aja sakwatumikira amalawi bwino zinthu zoti ndalama zilipo akanatha kupanga mupeza pakana chaka chikwana mid budget mpaka na chaka chikutha ndalama zilipo kandi za boma kandi za anthu otithandiza ndalama zilipo koma usachitika ntchito ndi adindo nthawi zambiri imakhala vuto lawo ndi chifukwa chake ndikupati nthanda iwabwera kuno kudzafunsa adindo a Roads Authority kuti ndamene makonza zamisewu mayang'ana zamisewu tatiuzani izi ndalama zake zinaperekedwa mwadya kapena ndalama zonse munaje nanga ntchito pa ground sikuoneka chachitika ndi chani ndi ndikupati apereke mayankho ku zimene zafunsidwa mamauno mwati mukupita kulowa Shire ndoti chiyembekezo nchoti mukadutsanso misewu yomwe ikunenedwayo mukupita ndi uthenga otani kumeneko uthenga petipita nawo kulowa Shire ndiona kuti kakhala mavuto akumene kuja mukakuona kulowa Shire kuja apambali pa mavuto amisewu amene nthanda wabweretsa kumene kuja kumakhala njala yangonagona kuli njala yayikulu project ijayo ya Shire Valley Transformation Project ija nayonso ndi project imene ndalama World Bank ndi ena onsewo anayiperekera kale ndalama zake imene chamene okhala pano itata nayonso ikungochedwa timaina timalize ntchito imene ija kuna kuti tizilima imene ijakhale ngati bread basket yathu kumene kuja anthu azilima zambiri kandi ndithonje kandi nzimbe ija kuchulutsa nzimbe ija kandi kusamala ziweto zija tikhani nyama zambiri kandi kulima kandi chimanga ndizazo kumene kujako kuli nthaka yabwino inaso yosatira fetereza titamaliza project ya Shire Valley Transformation Project ija tikhoza kumatulutsa zakudya zambiri zochuluka zogwiritsa ntchito mdziko muno komanso zotumiza kunja dera limene lija ndi dera limodzi malawi muno limene titakuyang'anira bwinobwino takonza zitukuko kumene kucha kukhoza kutukuka osati masewera chifukwa thonje lija ndiye kuti talimbikitsa ulimi wa thonje tizipanga jini tizipanga spin ndiye tizisoka kandi maovu mainfomu a polisi mainfomu a asilikali mainfomu a manesi tikhoza kupanga the whole industry ya cotton and textile and apparel kumene kuchako ntchito anyamata wonse kumene kuja kuzomapeza ntchito musavuta kumene kuja kulowa Shire kuja kumene kuja kuti titakukonza bwino nkhani ya ng'ombe tikhoza kupanga develop beef industry osati ya masewera titakhala ndi ma deep tanks abwino ng'ombe zetu kuzisamalira tili ndi advisory system yabwino yoti anthu akuyang'anira ng'ombe zija bwino zikupatsira zakudya bwino komanso ng'ombe zija zili mabatwa zabwino tikumapanga nyama yambiri nyama imene kuzimadyetsa dziko lonse lino komanso kumene kumatumiza kunja beef industry
and its products tikoza kuipanga develop kumene kujako komanso kumene kuja kuli nkhani ya doko ichi imene tingatha kuipanga develop imene malimu abingu ankakonda kunena za doko timene tingatha kuipanga develop kumene kuja tiliso ndi nkhani ya ulimi wa nzimbe uchi under smallholder sugar company icha komanso airovo malo aja akhoza kupanga expand mapanga produce sugar wambiri okwiza ntchito mdziko muno komanso pititsa kunja ndiye kuli nkuthekera kwambiri ndi Lengwe National Park imene kuja imene tingatha kuipanga develop mwina ndi airport yake imene kuti anthu azingopanga land pa Lengwe pa Jakaya strip azipanga land pene paja akaone nyama zakuthengo kuwapanga develop malo aja ndi hotelo zabwino ndi chani kumene kujako kuthekera kwake kwa kulowa shire ndi kwakukulu kwambiri kumene kungathandize kutukula dziko lino komanso kuti dziko lino likutumiza zinthu zambiri kunja anthu amene akusowa ntchito akhoza kupeza ntchito zambirimbiri komanso tingapanga katundu ochuluka kumene kuja ma businesses ochuluka textile industry beef industry komanso transport sector yo tikapangazo nsezija ndiye kuti GDP yakulowa shire katundu otuluka plus revenue imene boma lizitolera likaya mbiri imene timangira misewu tikonzera zipatala tikonzera masukulu ena nkana tumene tipangitse ku university Bangula University kumene kujako kukhoza kusinthidwa titakhala ndi utsogoleri wa masomphenya utsogolona kuti tipange zakuti tisinthe kulowa shire kumene kukhoza kusinthidwa inonso sakuzindikira muzaka zochepa chifukwa Mulungu anatipatsa kale kuthekera zonse tili nazo kumene kujako sikungofunika utsogoleri kuti kugwiritsa ntchito bwino zinthu kumene kujako kuti ife tili tukule dera limene lija ndikukhala ngati Miami yathu ya muno Malawi kapena kukhala ngati Manchester yathu ya kuno ku Malawi dera lokongola kwambiri dera labwino nzotheka koma zikufunika kuti utsogoleri ndi adindo amene angathe kugwiritsa ntchito bwino upangiri umene ungaperekedwe komanso ndalama zimene zingaperekedwe kuti litukule dera lonse lija. Dr. Kabambe, just one question in English. Why are you here? Well, I'm on my way to Mwanza. We have a rally where I want to mobilize the people in Mwanza to go and register. As you remember, that Mwanza is one of the districts in the third phase of registration for next year's general election. So registration is currently underway in Mwanza, and I was passing by. But as I was doing that, it's when I saw on my Facebook that Ntanda is here. And that got me curious to know why Ntanda is here. And when I listened to the story, she's here because of the plight of the people in the lower Shire, in particular Nsanje and Chikwawa. She has come here to deliver a petition about the road infrastructure network in the lower Shire. A lot of that road infrastructure network was already provided for in the budget, but also announcements were made to try and deal with most of the roads as well as bridges in the lower Shire. But to date, nothing has happened, and yet we hear from Met that there'll be heavy rains this year. Now, coupled with that, it means most of the remaining bridges and most of the remaining parts of the roads, all of it may be washed away. Now, she's here to ask the authorities why. Is it that the money were provided, announcements were made, and yet on the ground, nothing is happening? I think that's being patriotic. And as one also who is patriotic this country, I thought I should join her in the cause, in solidarity, to say that indeed we need to hold our duty bearers accountable. Those authorities needs to be held accountable for what is happening in the lower Shire. Why is it that the roads that were already provided for resources, the bridges, they are not taking shape? There's no work that is currently going on. But also, I think the railway, we've heard a lot about the railway, and we understand that a contractor was already paid $128 million, a lot of money. And yet, there isn't movement that one can see on the rail sector. So there are all those challenges in the lower Shire. That's why she's here. But also on a broader level, when you go to the lower Shire, it's a region that is well endowed. God gave us a lot of opportunities in the lower Shire. We have very, very good fertile arable soils there. We have the water through Shire River. And also we have the scenery. We could do a lot in the lower Shire. We could do irrigation, and that's why that project was muted several years back, the Shire Valley Transformation Project. The aim was to make sure that we hold the water, that there's no annual flooding that normally takes place in the lower Shire. But at the same time, that water, once properly guided, it can be used for irrigation. We can develop the cotton
and textile industry there. We can do a lot of cotton there. We can do a lot of ginning there, a lot of spinning there. We can do a lot of cloth making there. We can be making clothes for nurses, uniforms for nurses, uniforms for the police, uniforms for students in various schools, uniforms for soldiers. And indeed, we can be supplying those locally as well as internationally, supply them with the international supply chains of these products. So we can equally create enormous amount of opportunities and businesses in the Lower Shire by just developing the cotton, textile and apparel industry right in the 2 districts there. But also we can do beef industry. There are a lot of cows there. We can bring in abattoirs, we can bring in deep tanks, as well as advisory services in the Lower Shire. And if we do that and develop the entire beef and beef products industry, again, that industry can produce a lot of beef and its products, sausages, whatever, milk and so forth. We can do a lot, shoes and so forth, that we can develop leather industry. So we can do a lot in the beef and its products industry in the Lower Shire, and that again can create a lot of businesses and linkages, as well as a lot of job opportunities for the young people in the Lower Shire. Particularly too, there is the Vwaza game reserve there. If we develop a world-class game reserve, that too can be an attraction into the region. So you look at the agriculture industry, if we sort out all the roads, the railway, and also bring in an airstrip towards Vwaza and some of the places in there, what you would find is that that region is going to develop much, much faster. And yet, you look at all that opportunity versus what we are doing, they don't compare. So one would really argue that we have a leadership crisis there. That if we had a very good leadership, they would look at the opportunities, see what can be done, and implement on those ones. If we had the duty bearers that are willing and looking at the opportunities and wanting to change the landscape and outlook of the Lower Shire, that can easily be done. That's why I joined in Ntanda in the plan to say, look, we have a serious challenge in this country, that money can be provided for road projects and other projects, and yet duty bearers would not even do that. We have all these opportunities, and yet duty bearers wouldn't come in and address those problems. You would see that Chikwawa and Nsanje is one of the most underdeveloped districts in the country compared to other districts in the country. The question is, why should that be the case when we have such huge potential in the region? I'll be going there tomorrow. We now be having mass rallies, whistle-stop tours to mobilize people to go and register. So too would I highlight some of these challenges and the need for Malawians to go out there and register so that they can vote a government which can deliver on some of these concerns that are out there. Thank you so much, Dr. Kabambe, for speaking to us. Mwina tukusiyeni mucheze naye Ntanda. Anditu pamenepo Dr. Kabambe omwe alinso mtsogoleri wa chipani cha UTM kufika pano pa Roads Authority headquarters kuti iwo ali naye ndithu Ntanda akuchita nawo share mavuto amene anthu aku Lower Shire akukumana nawo, kotero anaganiza kuti asanapitirire pa ulendo wawo opita ku Lower Shire ayimenso ndithu pamalo ano kuti acheze naye Ntanda komanso kumulimbikitsa kuti apitirire kumenyera nkhondo dera la kwawo. Akufotokoza Kabambe kunena kuti pali kufunika kwambiri kuti boma komanso nthambi imene iona za misewu ya Roads Authority ilingalirepo za anthu amenewa aku Lower Shire, ponena kuti akudziwa adi ndithu mavuto a misewu imeneyo ndipo anthu akuvutika kwambiri ku Lower Shire kumeneko. Mwina Kabambe akulimbitsa mtima motani Ntanda? I did not see that coming. Sinembikiziro nori muntu inake wodi wolemikizika ngatulukire tsiku la lero. I was running ndi mantoni yangu ndisindu kudziwa kuti tsiku la lero amene angemboza nthandiza njani. Chifukwa amene manoti ndazibali yanga anthu akwathu ose ali ku Nsanje ndi Chikwawa. Inde ali mulilongwe muno komano there's no hope yomwe ndinaine kunena kuti munthu ina wake atha ubwera uzandipanga support and andipanga encourage kwambiri pa chinthu chomwe ndikupanga fali ndimabwera be ndiuza kuti ndili ndekha komano andipatsa chilimbikiso chonena kuti kuli anthu ena akebe ndithu amene zakhudza amene andionoti ndabwera panopa kwambiri.
kodi iweyo chidwi chako chimenechi chimachoka pati? Ndinafunsa kumambiriro koma pa ndangokumbukiranso kuti unadza pangaso interview ku Times umakambanso nkhani zomwe zizakulowa shiye. Chidwi chako chimenechi chimachoka pati? Kutsogolo kumwina kufuna udindo wina wake? ayi umenezo nde sindinaganizireko mwina anthu akwathu adadafuna nditha kupanga foti andiduma iwo osati koma wina wake kumandekha kapena kuti ndaziganizira kuti ndipange ayi komano anthu akwathu adadafuna kuti ndayimire ndimayima kale ndikakhala mondili pano pasoti ndi nthanda ayi komano ndimakhala kuti ndanyamula Chilevale yonse nde sindilibe maganiziro lonse audindo komanso chidwi changa ndikutopa foti mavuto nabadwa nawo monanene ndabadwiramo ndakuliramo zinthu zaka ndi zaka chaka ndi chaka timakhala tupanga face ma challenges omwe ndi chomwe ndinangofika nopotopa unena kuti no we need a permanent solution. Chilevale imanyuzedwa mu njira zambiri anthu akapita kumene uchiyo kwanu ndi kumene kuja nde mumayenda bwanji nde nthawi ya mvula m'madani pamene azathu olo mvula itagwa amadziwa kuti ali safe olo misewu itapanga bwanji ayenda bwinobwino. Chaka ndi chaka Chilevale imanenedwa anthu opemphesa nazulira zinthu zolandira koma sikuti femo inojo umatisangalasa ayi ndi zinthu zonena kuti just because zinthu zoyenerera sitikupatsidwa unena kuti Chilevale ipite chisogolo. Tikufunira zabwino zonse Nthanda pomwe ukupitirira ndithu kuchita chionetsero chako panja pa chipata chimenechi cholowera ku Roads Authority headquarters. Ndithu umo ndi momwe tatsirizira kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe komwe tinali ndi ku Roads Authority kulikulu la Roads Authority mu mzinda wa Lilongwe komwe Nthanda Khumbanyiwa akuchita ndithu chionetsero chayekha wanyamula petition yake wadzayima nayo ndithu pa gate yolowera mu Roads Authority headquarters kuno chakuchilambula. Iyeyu akuti akufuna adindo awunikirepo pa mavuto omwe anthu akulowa Chile akukumana nawo akambapo za misewu ingapo kumeneko komanso milatho yomwe akuti zina zakhala zaka 9 zaka 5 zisakukonzedwa ndiye wabweretsa petition yake kuno kuti apatse akuluakulu mkatimo kuti achitepo kanthu pa mavuto omwe anthu akulowa Chile akukumana nawo. Posachedwa apa padabweranso Dr. Dalitso Kabambe amene ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM omwe anaperekezedwa ndi akuluakulu ena kuchoka ku chipanichi kuphatikizapo mkulu ona za chinyamata mchipani cha UTM Benjani Fredokis Kaluwa kuzamulimbitsa ndithu mtima kuti apitirize zimene akuchitazi. Ndiye apa bwanji tilekere pomwepa tikhale tikufotokozanso tsatanetsatane wa momwe zinthu zithere kuno koma bwanji pakadali pano tikuperekeni kwa anzathu ku nyumba yaikulu yofalitsa mawu ku Blantyre kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe munali ndine Kathe Maulidi nzanga pamakina Henry Shulu komanso Khumbo Kaliwa makoma nonse. Like, share, allowing cameras, subscribe.